Hello guys, yan po, dito tayo. Traffic po guys, nasa kalsada tayo guys. Yan guys. Angkat! Yagal! Yan guys. Yan po ang ating mga friends of mine. Yan guys, traffic po guys. Yan, bibigay natin sa matanda guys. Bibigay natin sa matanda. Traffic guys. Guys, yung badya, yan yung service nila guys. Ano? Yagal! Guys, mga kapatid. Yan guys. Dito po tayo sa highway. Yan. Yan guys, magbibigay po tayo doon. I can say goodnight to you. Nasa highway po tayo. Oo. Yan, malaylay po tayo guys na matanda. Dadalo natin yung matanda. Part 4. Ay, part 4, part 3 guys. Part 3 guys po yata. Kaya lang po natin madadala. May patay pa. Police station. Guys. Dito na po tayo guys. Malapit na tayo sa matanda. Kawawa ang talagang matanda dito. Ang kalagayan niya guys. Ito lang pong maitutulong ko guys, maliit na bagay. Guys. Tay! Ah! Oh, Gigel! Ito na guys. Matanda, yan na guys. Kaya na po kayo. Matanda. Gigel! Yan guys, nakakayak ang kalagayan ng matanda. Mabuti na ako po yung matanda. Guys. Guys, maambo na po guys. Yan guys, malapit na. Bilis magpatakbo guys. May isang motor. Guys, ang kalsada, matawag ang kalsada. Pwede tanawin. Guys. Maambo na guys. Yan.
guys, dito na po tayo guys. Lubak-lubak na ang daanan. Bye! Bye! Guys, dito na tayo, may ibon. Guys, mga lubak-lubak na daanan. Dito na po tayo. Ambon. So, yan guys, putik-putik. Apel! 30-11. Tumaglang na titikman yung hayop na yan. Dito nga tayo niyo, di ba? Sino? Kayo? Sa akin. Ay, Hmm. dito na eh. Hindi kasi nagtsatsaga eh. Pag walang tsaga, walang nilaga. Kita, di ba sabi ko sa kanina? Oo. Hindi ako nakikita yung sabi ko. Yan guys, malaking antayan yan eh. Likod niya, wala dito. Mm. Yan guys, to daanan namin araw-araw. Puntang Weteng, Bulahan. Yan guys. Tingnan nyo guys, yung bahay doon oh. Oh, nasa taas. Nasa taas yan guys oh. Lapit na bumagsak. Na yung cellphone mo guys. Yan na. Thank you for watching guys. Yan na. Maambulan muna, itatag ko na yung cellphone ko. Basa na guys. Thank you for watching. Subscribe naman po ang aking YouTube channel. Ano yung Baldeo guys. Click the button and notify my YouTube channel. Yan guys. Hello guys. Ito po yung Hard Rock Quarry, Antipolo. Thank you for watching. Hello guys. Bye. Shout out. Ando, di ba, andun yung ilog be? Tapos pumunta tayo sa ilog ulit eh.